Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, sheuqghae-eu ghaq-anr cawba nya-eu ghaq pyeuf-eu Yawrsuv-euq garkawv mae. Yawrsuv arnavni cawba nya-eu nga laer sheuqghae-eu geuf-eu deuq Yawrsuv-anr dzawgeuf-awr mrnya ni, Jarlif lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq taq-eu gar yamawr-eu ma. Yawrsuv cawba-eu ghaq geuf-eu aqsurghaq-anr cawba-euq la, cawba-euq laer byacaevni Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 1-anr nae 15-anr keuvni-euq hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawrsuv Morseq sheuqghae uqmov yawmuiq-aer jawr-awr mr-euq gar hawngae, sheuqghae-eu deuq dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq ghawqmya jeq mawrlar-eu mae. Tiqjeq-aq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq nae Yawrsuv-anr tserdov-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Morseq nae Yawrsuv-anr tsawrmyanr yawshuif myanrpar naeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Morseq Yawrsuv-anr tserdov-euq yaqguq ngae nae tserdov-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, Morseq lof-aer Yawrsuv khawf Miqyaer-euq dawqpae jawrmawf-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Yawrsuv aqyawf-euq aqyuif-euq dawq narhaq-euq mae. Kof jeq tiqjeq, Yawrsuv-aq, jawryaq-euq artiv-anr jawrluf-eu mae. Siq jeq tiqjeq, Yawrsuv sheuqghae-eu aqyuif-anr yawzeu baw-eu mae. Yaef jeq tiqjeq, Yawrsuv lof-aer nya-awr bym-eu cawba nya-eu tsawrhaq laeqhmq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq garkawv heu yaef jeq tiqjeq sar-ir tiqjeq, Jarlif tiqdeuv sar-ir tiqdeuv-anr anr-eu mae. Yawbae jeq-aq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq nae Yawrsuv-anr tserdov-euq mae. Bawrtsanq-eu sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 1 khawr-eu 15, yawhuiq 13 yawnyir 1 khawr-eu 15 lafkhoer byacaevni aertaq-euq mae. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer hawngae, Yawrsuv yawnyir ghae ngae nae-euq garkawv aqjox-aer-a laer byacaevni maqaer keuv taq-a. Teumirnae, aqyawf aqjox-aer huiqlar manrlar-euq laer maqsiq lar-a. Yawrsuv-aq, Erpaqleq-euq tsawrjeuq Nuq-euq aqli mae laer taef-aer boftaq-euq mae. Aerkhawf, sharnoeq hawngae, Yawrsuv-aq, yawnyir ghae ngae nae zifdan ni ghae-awr, ghoecoer paq-aer ghae-eu uqtaf, sheuqghae nya-eu arghaer saevdzeuf anr-eu tsawrhaq tiq ghaq nga laer mawrlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer hawngae, aqyawfmaf bawrtsanq-anr jawrluf ngae, Kaqnaq mirkhanq-anr maqle keuv-aq siq. Teumirnae, aqyawfmaf yajawr ler-eu Kaqnaq mirkhanq aqjox-aer ghae-eu nga laer khawf maqsiq nya siq. Kaqnaq mirkhanq-euq garkawv siqnya larni, Kaqnaq mirkhanq lafkhoer aqjeq jeq jav-eu, aqjox-aer ghae-eu, tsawrhaq jawr-eu laer khawf siqnya larni, teumirnae aqyawfmaf yawmuiq-aer siqnya larni, Irsaqleqlav tsawrjeuq 12 jeuq tiqjeuq-eu lafkhoer aqyuif tiq ghaq 12 ghaq tserdov-awr bi haw ler laer, Sanqpaq Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu mae. Teumirnae, Morseq Sanqpaq Miqyaer nae aernaeq-eu lof-aer, Irsaqleqlav tsawrjeuq 12 jeuq-eu lafkhoer aqyuif tiq ghaq tserdov-euq mae. Tiq, Erpaqleq-eu tsawrjeuq lafkhoer-aq, Yawrsuv-anr dovle-euq mae. Nyiq, Lurbeq tsawrjeuq lafkhoer-aq, Saqmeuq-anr dovle-euq mae. Smrmoq tsawrjeuq lafkhoer-aq, Saqpar-anr dovle-euq mae. Oeq, Yurdav tsawrjeuq lafkhoer-aq, Gaqlaev-anr dovle-euq mae. Ngaq, Irsaqkaq tsawrjeuq lafkhoer-aq, Irgaqlar-anr dovle-euq mae. Kof, Beqyaqmiq tsawrjeuq lafkhoer-aq, Paqlaqtir-anr dovle-euq mae. Siq, Yeqbuqluq tsawrjeuq lafkhoer-aq, Gaqdeqlar-anr dovle-euq mae. Yaeq, Maqnarseq tsawrjeuq lafkhoer-aq, Gaqdiv-anr dovle-euq mae. Ghoeq, Daq tsawrjeuq lafkhoer-aq, Aqmeqlav-anr dovle-euq mae. 10, Aqsaq tsawrjeuq lafkhoer-aq, Seqdurlav-anr dovle-euq mae. 11, Naqtaqlir tsawrjeuq lafkhoer-aq, Naqbir-anr dovle-euq mae. 12, Gav tsawrjeuq lafkhoer-aq, Geqlar-anr dovle-euq mae. Tsawrjeuq heu 12 jeuq lafkhoer tiqjeuq-eu tiq ghaq 12 ghaq tserdov-awr, Kaqnaq mirkhanq aqjox-aer ghae-eu nga laer bi pyaev tser hawler-euq mae. Miqyaer nae Morseq-anr aernaeq-eu lof-aer, tsawrhaq heudeuq 12 ghaq-anr pyaeqghae-awr, aqyawfmaf yajawr urler-eu mirkhanq, Miqyaer nae bif-euq mirkhanq, khoerkhanq aqjox-aer ghae-eu nga laer bipyaev tser hawler-eu laer, Morseq nae pyaeqghae-euq tsawrhaq teudeuq mae. Aqyawfmaf Paqlaq laer kur-eu bawrtsanq bawrdanr lafkhoer jawrluf ngae, Morseq tsawrhaq teu 12 ghaq-anr tserdov-awr pyaeqghae-awr, Kaqnaq mirkhanq lafkhoer doeni-anr bipyaev tser hawler-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Morseq Yawrsuv-anr tsawrmyanr yawshuif myanrpar naeq-eu mae. Yawrsuv-euq tsawrmyanr yawbae myanr-aq, Horseq laer kur-eu mae. Horseq laer kur-eu dawqtsuif-aq, aqyawf kakhof-eu laer aermawf mae. Yawrsuv laer aer-eu dawqtsuif-aq, kakhof-eu ghaq Miqyaer mae laer aermawf mae. Aqjeq mirnae aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq armaf armur deuq-anr Miqyaer kakhof-awr sheuqghae-eu ghaq mirnae, maeqhu paw Yawrsuv Miqyaer gar yamr-awr yasheuqghae-eu ghaq pyeuflarni noeqtmq-awr, Yawrsuv-euq tsawrmyanr heumyanr kakhof-eu ghaq Miqyaer mae laer aermawf mae. Morseq Yawrsuv-anr teulof-aer myanrnaeq-eu-aq, Yawrsuv-anr hawngae, Yawrsuv-euq lafkhoer noeqtmq paq-aer ghae-eu tiqjeq, Morseq khawrmawr nae myanrpar naeq-eu nga laer siqlar mawrlar-eu mae. Maeqhu pawdzer le gha lef ngae, Morseq aqyawf-euq dordar Yawrsuv yamr ni laer noeqtmq-eu jeq mawrlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer hawngae, Sanqpaq Yeqsur khawf aqyawf-euq zaqlanr Sirmoq laer kur-eu ghaq-anr Beqtuvluv laer myanrnaeq-eu mae. Beqtuvluv laer aermawf-eu dawqtsuif-aq, khaqlo laer aermawf mae. Aqjeq mirnae khaqlo laer aermawf nga laer aernar, Beqtuvluv-aq, ardanq bae ngae nuima maqif-eu khawf, arsaq saqlar ngae shirgar maqguv ni nuima iflar mae laer Yeqsur siqnya-eu mirnae, khaqlo laer myanrnaeq-eu mae. Teumirnae, arsaq saqlar ngae shirgar maqguv ni yif-eu tiq ghaq pyeuflar-euq mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq daefzir-anr hawngae, aqkar khoerlof-aer yapyeuflar mae laer siqjir mawrjir luf-eu mirnae, khaqlo laer myanrnaeq-eu ghaq, khaqlo lof-aer yif-eu laer aermawf-eu mae. Beqtuvluv-aq, shir ngae keuvni nuima yif-awr, shirgar maqguv ni yif-eu tiq ghaq pyeuflar-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq tiqpav na deuq-aq, teulof-aer dur mae. Ardanq bae ngae maqyif khawf, arsaq saqlar ngae yif-awr, kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq hawr-eu yawshaef khanqsaer khawf dovlar myaqlar nya mae. Morseq Yawrsuv-anr hawngae, aqyawf kakhof-eu navmaqtser kakhof-eu ghaq Miqyaer mae laer aqdir siqduq-awr, Miqyaer nae bi ymq nar, muiqdzaeq taef-a laer noeqmawr-awr myanrpar naeq-eu paq laer mawrlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer maqngeur-eu mirnae, maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv Yeqsur lof-aer maqsiq jir nya. Aerkhawf, tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq-anr haw-awr, tsawrhaq heughaq lawnmr-aq, maeqhu paw heulof-aer pyeufler nya-eu jeq nga laer yaeqcaeq caeq haw-eu mae. Tiqpov nav, noeqmawr-eu lof-aer pyeufler nya mae. Aerkhawf, tiqpov nav maqpyeufler-a. Teumirnae, Morseq khawf Yawrsuv-anr hawngae, maeqhu paw aqyawf lof-aer sheuqghae-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeufler nya paq laer noeqmawr-eu mirnae, Yawrsuv laer myanrnaeq-eu mae. Yawrsuv laer aer-eu dawqtsuif-aq, kakhof-eu ghaq Miqyaer mae laer aermawf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Morseq Yawrsuv-anr tser-euq, Yawrsuv yaqguq pyeuf ngae nae tser-euq mae. Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 28, yawhuiq 11 yawnyir 28, dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 33 yawnyir 11, yawhuiq 33 yawnyir 11-anr hawsher. Arkhof khawvlar-euq tsawrhaq, cawba-eu tsawrhaq bigeuf nyani maqmaeq nya-eu laer lawnmr-aq maqngeur-a. Aerkhawf, yaqguq-anr tser-awr nae cawba-eu tsawrhaq bigeuf-eu-aq, yaqsiq tsawrganr tiqjeq pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq myaqmyaq ni-aq, arkhof yawnyir ghae ngae dzawgeuf-eu jeq kawrdzaeq-awr awqdzaeq-eu mae. Khoermirnae, yawqha maqjawr ngae, maeqhu paw myanrni daef yaq jawr yaq-awr, maeqhu paw mr davlef nya-eu mae. Teumirnae, Morseq yaqguq Yawrsuv-anr tser-euq khoer-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq maqngeur-a. Morseq Yawrsuv-anr maeqnaeq-eu taef-aer maqngeur-a. Daefmaeq daefmawr naeq-awr, mrmaeq naeq-awr, bimr dzaw haw-euq mae. Aqyawf maqjawr-aer pyeuf-ir ngae, aqyawf-euq danyar Yawrsuv yawmuiq-aer mr davlef nya-eu mae. Morseq hawr-eu Yawrsuv aryamq ghawqmyanrni 80 khof aerghaqni zmq taf laf-eu mirnae, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq yawr gaqlar-awr, yawr ghoer-eu cawq, yawr muiq-eu cawq pyeuflar-euq mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqsurghaq maqkaq, sheuqghae ghaq geuf-eu nar, yawqha-anr cawba-eu, yawqha nuima taqnya-eu tiq ghaq-anr tser-eu tsaq mae. Morseq lof-aer tser-eu tsaq mae. Morseq aqyawf-anr cawba-eu paqma taqnya-eu Yawrsuv-anr tser-euq mae. Aqdui khawf, Morseq-anr dzawgeuf nar tsaq mae. Cawba-eu ghaq tser nar, sheuqghae-eu yawqha ghaq taf-aer arkhof nyir dzaeq-eu tser nar muiqdzaeq mae. Sheuqghae-eu ghaq cawba-eu ghaq-anr maeqnaeq nar tsaq mae. Cawba-eu ghaq sheuqghae-eu ghaq naeq-aer mrtaf nya nar muiqdzaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, Yawrsuv khawf Morseq lof-aer Miqyaer-euq dawqpae jawrmawf-eu mae. Cawq nyiq ghaq dawqja ja cawq-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer Morseq naeq-aer tiqkawv lof-aer myavpyawq ciqdaq-awr dawq ngaeqcawq-eu mae. Ngaeqcawq ghaq nar, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jawrgar ghofle-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-anr cawba-eu yaqguq pyeuf-eu Yawrsuv-aq, saqpar saeqghawv-anr nae maqdov-ir-aq. Yawrsuv Morseq-anr cawba-eu laer cantae luf ngae, Morseq Miqyaer naeq-aer arnavni cawqghoer taq-eu nga laer hawmawr-awr, Miqyaer naeq-aer cawqghoer-awr, Miqyaer-euq dawqpae taeqni jawrmawf-eu nuima anrler taq-euq mae. Morseq saqpar saeqghawv-anr nae ghofdov-ir-euq khawf, Yawrsuv maqdov-ir-a laer aertaq-euq dawq-anr sharnoeq-awr dzawgeuf-eu jeq mawrlar-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, Yawrsuv Morseq lof-aer Miqyaer naeq-aer yawmuiq-aer cawqghoer-awr, Miqyaer-euq dawqpae taeqni jawrmawf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yawrsuv aqjeq mirnae Miqyaer Morseq-anr cawqghoer-awr ghoecoer-eu nga laer yawmuiq-aer siqduq-awr siqnya mawf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Yawrsuv Morseq-anr nae dzawgeuf-eu taef-aer maqghaq ni, Miqyaer-anr nae ghae dawrcoeni dzawgeuf mawf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Yawrsuv Morseq naeq-aer taef-aer aryamq ymq mawf-eu maqngeurni, Miqyaer naeq-aer khawf dawrcoeni aryamq ymq mawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu ngaq jeq tiqjeq-aq, dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 9 hawr 10, yawhuiq 17 yawnyir 9 hawr 10-anr hawsher. Yawrsuv aqyawf-euq aqyuif-euq dawq narhaq-euq mae. Morseq Yawrsuv-anr aernaeq-eu, Nishawq nan Aqmaqlaer tsawrhaq deuq-anr guirdeuv ler-eu gharduq, tsawrhaq tserdov-awq. Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr bi yurlaf-euq gawqyoeq khoer hmq yur-awr, gawqjawq uqdu yawf ma. Morseq khawr-eu Aqloq, Huryav, aqha smr ghaq gawqjawq uqdu davler luf ngae, Yawrsuv Morseq nae aernaeq-eu lof-aer mr-awr, Aqmaqlaer tsawrhaq-anr guirdeuv ler-eu laer dovler-euq mae. Yawrsuv-aq, Morseq nae kharaer-euq lof-aer mr-eu mae. Yawrsuv-aq, Morseq ghoe-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-euq guirjoeq aqda uqdzan ghaq pyeuf-eu mae. Yawrsuv Morseq-euq nuima yawmuiq-aer siqnya-eu mirnae, Morseq nae khaer-euq gar maqmr laer maqaer-eu taef-aer maqngeurni, aqjeq mirnae aqmyan aqjox-aer laer tiqdawq-iq maqnarhaq-eu uqtaf, Morseq aqyawf-euq gawqyoeq baf-awr gawqjawq paw le-euq gar khawf maqyanq ler-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer Morseq-euq gawqyoeq-anr ymq-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq, khavjeq-aer ghae-eu jeq, ghawqmya jeq mr-euq gar yamawr khawf-euq mirnae, heupov khawf aqyawf Aqmaqlaer tsawrhaq-anr guirdeuv ler ngae aqdir deuv ghaq-euq ghaq Miqyaer mae laer Yawrsuv siqduq-eu mirnae, Morseq kharaer-eu lof-aer Yawrsuv mr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Morseq-euq gawqyoeq-anr ghoe-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq ghawqmya jeq janrmaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Morseq-euq gawqyoeq-anr ghoe-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq ghawqmya jeq janrmaeq-eu mae. Bisiq bimawr-eu jeq khawf ghawqmya jeq bijanr-euq mae. Gawqyoeq nae irner ner-eu lavsav lawrbaq-anr cawqja ngae, lawrbaq nyiq pav pav-ir-awr, ghanrcae guicoer ni bipyeuf lar-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nuibaq paw bicaev dovler jir-euq mae. Logur-anr gawqyoeq khoerkhmq nae juif ngae, ircuf yoerdov le-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq yadawr-eu mae. Guirdeuv ler ngae, Morseq gawqyoeq bafdir ngae, Aqmaqlaer tsawrhaq deuq-anr ghaqler-eu mae. Morseq aqlaf ghanrlar-awr bafka nar, Aqmaqlaer tsawrhaq deuq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr pardeuv ghaqlar-eu mae. Teumirnae, Aqloq khawr-eu khuryav tiqnan nan gani, Morseq-euq aqlaf tiqpaw tiq ghaq-aer bafdir naeqtaq-awr, nanrma ga anr-ir ngae keuvni bafdir taq-awr bideuv-awr deuvghaq-euq mae. Miqyaer Morseq-anr taef-aer maqngeur-a. Morseq nae ghoecoer-euq Yawrshuif-anr khawf, Irsaqleqlav-euq zirga janrga lafkhoer khar pyeuflar-eu heu daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer yawqha-anr ymqluf nga laer bisiq duq mawf-eu mae. Morseq yir jir nar, Yawrshuif Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr maeqhu paw bisheuq dav ghae lef-eu laer laeqhmq-eu gharduq aqyawfmaf guirdeuv ghaq nya-euq khoer-aq, Miqyaer aqyawf cawba-eu mirnae ghaqler nya-eu mae laer Yawrshuif-anr yawmuiq paq-aer bisiq duq mawf-eu mae. Yawrshuif guirdeuv yadeuv ngae, ngar khawf Miqyaer-anr ghoe-awr deuv nar, aqdir ghaqler nya ma laer guvkhar maqya-ar laer khawf, nuima lafkhoer zifdan ni bi anr bi ghae mawf-eu mae. Morseq taef-aer guir yadeuv maqngeur-a. Yawrshuif khawf guir yadeuv-eu mae. Miqyaer Morseq naeq-aer jawr-eu lof-aer, Yawrshuif naeq-aer khawf jawr-eu mirnae, Yawrshuif Kaqnaq mirkhanq-anr jawr keuvler-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr yirjir ngae keuvni sheuqghae naeq-eu mae. Teumirnae, sheuqghae-eu deuq khawf Yawrshuif-anr dzawgeuf-awq de. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr coer-eu coer manr ma. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgeu jeq coer jawr-aer mya, jawr-aer huiq, nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq Nawr saflar-eu, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or. Aqda Uqmov daefkar naeqlaf, hawpir laf. Nawq-euq baoq huiqlar nae, uqjeq jarlaer baw miqluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav. Yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nawqbaq-eu huiqdzaeq-anr ngaq jan.